ymlaen hi wedi bod yn dathlu yn yr ysgol ac yn dysgu am hanes Dewi. Mae siŵr eich bod hi hefyd wedi dathlu, ond eleni mae wedi bod yn amhosib peidio meddwl am y rhyfel erchyll sydd yn digwydd yn y Ukraine ar hyn o bryd. Wrth cofio am Dewi Sant eleni, rydyn ni hefyd yn gweddio dros pobl Ukraine ac hoffwn ni dechreuo'r gwasanaeth heddiw drwy weddio gyda'r gilydd. Agwedd ddiw, gweddion heddiw dros y gwrysadaw sydd yn parhau yn y Wcrain. Mae'n calon gweidi allan am drosglwyd ni i'r rhai sydd mewn perygl ac mewn ofn. Rydyn ni'n gweddio y byd y bomiau yn cael ein hatal, ei bwledu yn peidio. Yn ydyn ni'n gweddio y bydd heddwch yn teyrnasu. Gweddion dros y gweleiddion ac yn beryg Putin i atal, i ceisio ffordd tagnefydd yn hytrach na llwybr trais. Rydyn ni'n gweddio y bydd heddwch yn teyrnasu. Gweddiwn dros arweinwyr byd i ganfod doethineb, i garu cyfiawnder, i agor i calonau, a hefyd i ffiniau i bawb sy'n ffoi rhag y tywall gwaed. Rydyn ni'n gweddio y bydd heddwch yn teyrnasu, ac uwchlaw popeth, gweddiwn dros bobl Wcrain. Gwarchod nhw, cadw nhw'n ddiogel, gwna nhw'n gryf. Rhoedd yn ddewrder, rhoedd yn obaith. Rydyn ni'n gweddio arglwydd mawr y bydd heddwch di yn teyrnasu. Amen. Ychydig iawn o ffeithiau sydd gyda ni am Dewi mewn gwirionedd. Cafodd ei eni tua'r blwyddyn 500 ac yn ôl sôn bu fyw'n hen iawn dros 800 oed ar Fawrth y cyntaf. Roedd yn fynach ac yn esgob ac fedeithiodd ledled Cymru yn dysgu pobl am Iesu. Ganwyd Dewi mewn cyfnod pwysig yn hanes Cymru. Roedd yn gyfnod ansicr gyda hen drefn yr ymerodraeth Rufeinig yn dod i ben. Dyma pryd y lluniwyd ffiniau cenedlaethol Cymru, y ffurfiwyd ei hiaith a gosodwyd sylfaeni cadarn i'w holl diwylliant. Roedd Dewi yn enyn gobaith yn ystod y cyfnod yma o newid, a chwaraeodd rhan bwysig yn sefydlu'r deyrnas y drefn newydd. Roedd yn ganolog i ddatblygiad Cristnogaeth yng ngwledydd Prydain ac roedd ganddo gysylltiadau cryf ag Iwerddon hefyd. Dyn ni'n gobeithio byddwch yn cael bendith wrth addoli gyda ni bore yma, wrth i ni ddysgu mwy am Dewi a chofio ei eiriau enwocaf. Arglwyddi, frodydd a chwiorydd, byddwch lawen a chadwch eich ffydd a'ch cred, a gwnewch y pethau bychan a glywsoch ac y welwch gan y fi. Bu fy femyn 1997. Bolwyn di, o ddew ein hadau. Eglwys o ffynlan tewn. Awn ni mewn i sbef am diolch. Ac o ffymwyn edrych stew. Cofion y waith, dy ddwlo aflon. Aras am ddiffyn, roedd yn glad. Teisau oes, fy swyddwyr sawtas. Gwyl y derbyn ein mafad. Bu fy femyn 1997.
Llawr darlleniad nesaf o Salm 33 ar nodau 1 i 12. Llaw yn hewch yn yr arglwydd, chwirau cyfiawn. I rhai uniawn gweddus yw moliant. Molwch yr arglwydd ar delyn. Canwch salma iddo ar offeryn dectant. Canwch iddo gân newydd. Tynnwch y tanen dda, rhowch floedd. Oherwydd gwir yw gair yr arglwydd, ac y mae ffyddlondeb yn ei holl weithredoedd. Y mae'n caru cyfiawnder a barn. Mae'r ddaear yn llawn o ffyddlondeb yr arglwydd. Trwy air yr arglwydd y gwnaed y nefoedd, a'i holl lu trwy anadlu enau. Casglodd y môr fel dŵr mewn potel, a rhoi dyfnderoedd mewn ystordau. Bydded i'r holl ddaear ofni'r arglwydd, ac i holl drigolion y byd arswydo rhagddo, oherwydd llyfarodd ef, ac felly y bu, gorchmynodd ef, a dyna a safodd. Gwna'r arglwydd gyngor y cenhedloedd yn ddim, a difetha gynlluniau pobloedd, ond saif cyngor yr arglwydd am byth, a'i gynlluniau dros yr holl genhedlaethau. Gwyn ei byd y genedl mae'r arglwydd ddiw iddi, yn ddiw iddi, y bobl a ddywysodd yn eiddo iddo'i hun. Os deith y plant mlaen nawr i gael. Mae llawer o'r hyn dyn ni'n ei wybod am Dewi yn dod o waith Rhygyfarth ap Silian, awdurdwr unfed ganrif ar 10 a ysgrifennodd hanes buchedd Dewi. Ond, gan i'r gwaith yma gael ei ysgrifennu dros 500 mlynedd ar ôl i'r Dewi farw, mae'n anodd dibynnu'n llwyr arno. Ta waith, mae'n debyg i Dewi fynd i'r ysgol am sionistyd fawr, a pherfformiodd ei wyrth cyntaf trwy wella golwg ei diwtor, Paulinus, neu Peilin yn Gymraeg. Sefydlodd fynachlog yn Sir Benfro, yn hwyrach, daeth y lle hwn yn ddinas gadeiriol wedi'i henwi ar ôl Dewi, sef tŷ Fewi.
Mae nifer o chwedlau yn ymwneud â dewi, ond efallai'r enwocaf yw bregeth yn Llandewi Brefi, Ceredigion. Daeth rhyw mawr o bobl at ei gilydd i'w wrando arno ac roedd llawer yn cwyno nad oeddent yn gallu gweld na chlywed beth oedd yn digwydd. Yn ôl y chwedl, gosododd Dewi hancas ar ei llawr cyn sefyll arni, ac yn sydyn cododd bryn bach o dan ei draed. Cododd i fyny ac gallai pawb ei weld. Mae rhai yn dweud bod Colomen Wen wedi glanio ar ysgwyd Dewi yn Llandewi Brefi, yn arwydd gan Dduw o'i sancteiddrwydd. Yn sicr, mae lluniau o Dewi mewn darluniau neu ffenestri lliw yn aml yn dangos Colomen ar ei ysgwydd. Oeddech chi'n gwybod bod Dewi dim ond yn bita llysiau ac yn yfed dŵr. Roedd cael ein alw yn Dewi Dyfrwr am y reswm hynny. Yn ôl pob sôn, roedd Dewi dim ond yn bwyta cennin, a dyma efallu pam fod yn genhinen y symbol cenedlaethol Cymru. Rhif yr emyn 814. Ein gwlad am pobl gofiwn nawr, mewn gweddi orsef fawr, gad ein teuluodd geisio byw, mewn heddwch gyda thi o Dduw. Gweddiwn arglwydd arnati dros lwyddau'n daearni. Roedd iddynt weledigaeth glir i ganfod rhyw ddyd yn y gwir.
Gweddiwn. Ein tad. Cofiwn heddiw am ein nawsant Dewi Sant. Diolch am hanes ei bregetau grymus, a'r dylanwad da a gafodd arnom ni yng Nghymru. Helpa ni fod yn bobl garedig ac i ddilyn y siampl Dewi trwy neibio pethau bychain. Diolch. Diolch am Gymru. Diolch am wlad, am dir, am iaith. Diolch. Diolch am Iesu, am ei gariad, am ei waith. Dyma weddi dithgwyl Dewi, de a gogledd cenwch gan. Boed i'r Cymru, garu'r Iesu, cadw'n Gymru'n Gymru lan. Amen. Fe anwyd Dewi bychain mewn bwthyn bach o gwellt. Ar ddydd ein endithain roedd storm fawr a mellt. Ar bwthyn Dewi'n unig fe wenodd heulwen braf, a chynes oedd y tywydd fel bore yn yr haf. Pan aeth ef i'r ysgol, roedd oedd yn fachgen call. Pa linus oedd ei athro, ond aeth ei athro'n ddall. Ei ddwylo roddodd Dewi ar ei lyged yr hen ŵr. A'i olwg a daeth daeth ei olwg a ddaeth iddo, wel, dyna werth rwy'n siŵr. Cafodd fi'n llawn Ddewi ar fyrddau oedd yn fawr, ond nid oedd heb clywed rhy wastad oedd y llawer, ond danfon wnaed am Ddewi a aeth efe i'r fan. Ar tir i'r lle oedd un sefyll yn sydyn cododd lan. Fe grwydrodd ef drwy Gymru yn dweud am Iesu Grist a helpu rhai mewn angen a gwella'r claf a'r trist,
Ar fore Mawrth y cyntaf, yn dawel hunodd ef, rôl oes o wir gwasanaeth, aeth Dewi Sant i'r nef. Dyn ni yma heddiw, nid yn unig am bod yn Gymru, ond am ei bod yn Gristion. O Balesteina draw yn y dwyrain, fe ledodd y sôn am Iesu Grist ar draws y byd, ac ymysg y Celtiaid a chyrraedd ynysoedd Prydain. A dyna sut y daeth gair Duw i Gymru. Erbyn y 6eg ganrif, roedd gennym iaith a gwlad Dewi ei nawdant. Oedd yn bennaf gyfrifol am ddod â'r ddau beth at ei gilydd, y genedl a Christ. Dyn ni'n ddiolchgar am Dewi Sant a'i gyfoedion teilo a padarn am ein dysgu am Dduw ac Iesu Grist. Dyn ni'n cofio ei enw ar hyd a lled Cymru. Fe deithio Dewi yn helaeth ac mae ei deithiau a'i dylanwad yn parhau ar enwau lleoedd. Eglwys y Ffynhonnau Sanctaidd fel Tŷ Dewi, Llandewi Brefi a hyd yn oed Neuadd Dewi Sant yn y dre. Yn Llydaw, gelwyd ef yn Sant Defi neu Difi. Mae mwy o lefydd wedi ei henwi ar ei ôl yn Llydaw nag yng Nghymru. Beth am waith Dewi? Fe grwydrodd y wad yn gweithio'n galed ym mob man yn sefydlu mynachlogydd ac yn helpu'r plawd. Mewn oes heb car nac ar awyren, cerddod filltirwr, llawer a croesi morodd. Fe deithiodd gyda pardan a teilo y holl ffordd i Jerusalem hyd yn oed. Dyn ni yma heddiw am fod gennym iaith arbennig, ac am fod pobl wedi aberthu mwyn i'r iaith gael byw, mwyn i ni gael addysg a darllen llyfrau gan gynnwys y Beibl. Dyn ni'n gallu mwynhau'r iaith Gymraeg yn ein bywydau pob dydd. Dewi Sant yw naw sant ni, roedd e'n ysgol gwyddoch chi. Roedd e'n hoffi yfed dŵr, dim cwr yn gin a gwyn rwy'n siŵr. Roedd e'n hoffi llysiau os, dim ci, dim diolch yn ei bost. Foi bach da oedd Dewi fi, a'r pethau bychau oedd ei gri. Pethau bychau. Pethau bychau. I dydd roedd Dewi ar ben bryn a rhoddodd nished lawr fan hyn. Dewi lan i'r ne a dweud ei breget, wel am le. Pawb yn bloeddio, pawb mewn sioc, roedd Dewi'n dda fel seren roc. A'i neges oedd yr un peth. Chillax fy ffrind, chill a mas, a paid ystyried bod yn gas. Cadw'r bydd a cadw fynd, a chofia bob tro bod yn ffrind. Bydd yn hapus, dilyn byd, a'r pethau bychau, awn awn ni. Pethau bychau, pethau bychau. Dyna i gyd, ddim yn bryd, bydd yn hapus, cadw'r ffydd, cofia wenu, a bydd yn ffydd. Pethau bychau.
Rhif yr Emyn 832. Disg i mi gari Cymru, ei thir a'i brwydd mwyn. Rho help i'm fod yn ffyddlon, bob amser ei mwyn. O disg i mi drysori, ei iaith a'i llyn a'i chan, fel na bod dim yn llywgru yr etifeddiaeth lan. Rhif yr Emyn 832. Wrth i ni gloi ein gwasanaeth, cofion am gyngor pwysig dewi i ni. Gwnewch y pethau bychain a glywsoch ac y welswch gen y fi. Mae bywyd yn brysur a weithiau, wrth riffro o le i le y gwneud y pethau mawr, arholiadau, gwaith ac ati, gallai'n anghofio am y pethau bychain. Mae'r pethau bychain hynny yn gallu gwneud gymaint o wahaniaeth. Gwenu, gwrando, diolch, helpu, bod yn gwmni. Wrth i ni adael y gwasanaeth heddiw, gadewch i ni gyd ymdrechu i ddilyn cyngor dewi.
Bore da a chroeso. Croeso arbennig I ymwelwyr sydd wedi troi mewn ato ni bore yma. Ac mae'n croeso yn arbennig heddiw I delydd Merch Mrs Mary Williams, delydd yn byw yn yr Isildiroedd. Ydy'n falch iawn iawn o'ch gweld chi. Ydyn ni wedi cael bledd o wasanaeth y bore yma. Diolch o galon i'r plant am eu gwaith, I rieni ac athrawon yr Ysgol Sul, ac yn arbennig I Hana am baratoi'r gwasanaeth. Yn sicr ein bod ni yma yn y capel a'r rhai sydd wedi ymuno o'i cartrefi wedi cael bydd a bendith. Ar ddiwedd yr oedfa fe wynyddu'r sacrament y cymyn. Bydd yr oedfa heno am hanner awr wedi 5 o'r gloch, dan arweiniad y Gweinidog. Sylwer y newid yn yr amser. Hanner awr wedi 5. Mae hyn oherwydd y cynhelir gwylnos genedlaethol ar gyfer yr Wcrain, ar ôl yr oedfa am 6:15 ar isiau'r Senedd y Mae Caerdydd. Bydd yn gyfle I ni ddangos ein cefnogaeth I bobl a sefyllfa rienus yr Wcrain. Mwyn cynnig cynorthwy ymarferol i'r rhai sydd wedi heffeithio gan yr rhyfel, bydd casgliad ymadawol ar ddiwedd yr oedfa bore yma, ar gyfer cronfa pwyllgor ar gyfyngau bris DEC Cymru, bydd yr rhai sydd wedi gorfod gadael eu cartrefi. I'r rhai ohonoch sydd yn ymuno ar gwasanaeth o'r cartrefi, rydych wedi derbyn neges o ddiwrth Thomas Williams yn eich cyfarwyddo ar sut I gyfrannu. Rydym yn ddiolchgar I bob un ohonoch am eich heilioni arferol. Y Sul nesaf byddwn nhw'n croesawu'r parch Glyn Tidwell Jones I wasanaethu. Bore dydd Mawrth ceir coffi ar gamra. Bydd y cyfundeb yn cynnal cyfarfod ymgyfarwyddo ag apel cymorth Cristnogol hadau gobaith nos Fawrth nesaf Mawrth yr 8 am 7 o'r gloch ar Zoom. Mae manylion y link yn y cyntaf. Mae'r plat casglu yn y cyntaf ar gyfer derbyn i'ch cyfraniadau. Diolch yn fawr. Gai ategu diolchiadau I chi gyd bore yma. Mae'n werth yn dweud bod Dewi Sant wedi byw cymaint o ganrifoedd, cymaint o flynyddoedd yn ôl yn y 6eg ganrif, a bod Cresnogaeth, ein ffydd ni wedi cael ei basio ymlaen o'n cenhedlaeth i'r llall o ddarni. Nid yn unig y ffydd, ond fel o'n i'n clywed y bore yma, yr iaith hefyd a'r ffordd ein ni'n mynegu ein ffydd. Mae'n stori I ni gyd yn gwybod lot amdano fe, ond diolch yn fawr I chi am roi tip newydd I ni, ac ambell I beth, dwi'n siŵr o lot o bobl ddim yn gwybod am Dewi a'i yrfa, felly llawer iawn o ddiolch I chi am hynny. Diolch hefyd, ymddeiriadau ar ran Hana. Mae crawangau Covid dal yn cydio mewn rhai o'n teuluodd, felly dwi'n gwybod byddai Hana wedi bod wrth I bod yma bore yma. Diolch yn fawr iawn am gydlynu'r peth a roi'r drefn at ei gilydd. Hana, os ych chi'n gwrando gartre. O ganlyniad, dwi'n gwybod bod llawer o bobl wedi goffod sefyll mewn ar y funud ola. A pan ych chi'n stand un munud ola, fi'n gwybod mae'r adrenaline yn pwmpo lot yn fwy, felly llawer o ddiolch I bobl sydd wedi ysgwyddo baich ychwanegol bore yma a sefyll mewn yn helpu pawb arall. Yr anogaeth I ni'n cofio, a fel clywon ni bore yma, o ddiwrth Dewi Sant dros y canrifoedd yw gwnewch y pethau bychain. Gwnewch y pethau bychain. Hoffwn I alw rhywun ymlaen at y llwyfan bore yma sydd wedi gwneud pethau bychain, ond hefyd pethau mawrion dros yr eglwys yma yn y Crwys. Mr Bob Roberts, ewch chi ymuno fi y llwyfan, sgwelwch yn dda? Fel I chi'n gwybod, ni wedi bod yn newid swyddogion yn y Crwys dros yr wythnosau diwetha yma.
Dwi wedi sgwennu mewn amrell i le deyrngedau i bob, mae yna lu ohonyn nhw. I ni diolch i bob am 5 mlynedd yr hugen, dros 5 mlynedd yr hugen, o wasanaeth fel ysgrifennydd i'r achos yma yn y Crwys. Cyfnod hir mewn tymor ac allan o dymor, fel sy'r Beibl yn gweud. Mae wedi bod yn ysgrifennydd i 3 weinidogi yn y Crwys, yn diweddar bychedig Cynwyl Williams, Glyn Tidwell a Minnau. Yn olynu, Bob, bydd Mr Thomas Williams. Gai alw Thomas ymlaen hefyd. Mae Thomas yn symud o fod yn drysorydd y Crwys, lle wedi bod yn drysorydd am ychydig blynyddoedd diwetha yn ei gwaith clodwyr hefyd. Mi fydd e'n cael ei olynu gan Dr Alun Tipfedi. Alun, deud i yma, sgwrs yna. Gret. A fel o'n i'n dweud am Dewi Sant, a'r ffydd Gristnogol yn cael ei basio ymlaen o un person i berson arall, o un cenhedlaeth i cenhedlaeth arall. Fel y mae yn Eglwys y Crwys, mae Duw yn rhoi doniau arbennig i bobl, a mae'r doniau hynny pan maen nhw'n cael ei defnyddio er lles yr Eglwys ac er gwyddoniant i Dduw yn bethau hyfryd. A mae Bob wedi defnyddio i lu o ddoniau dros yr Eglwys yma yn y Crwys, a weithgar ym mhob adran o fywyd y Crwys. A mae yna llawer o waith yn mynd ymlaen tu ôl i'r llenni, boed yn gynnal yr adeilad i'r pethau amlwg lle mae Bob yn cael y clod a'r diolch. Ond hoffwn i ddiolch i Bob am y ffordd mae wedi bod yn rhyw wingman, rhyw right-hand man i fi dros y cyfnod dwi wedi bod yma. A wrth sôn am y gwaith tu ôl i'r llenni, mae rhaid i ni feddwl hefyd am y cwmni drama, achos o flaen y llenni a thu ôl i'r llenni yn y cwmni drama. Fel yn weithgareddau eraill y Crwys, mae Bob wedi bod mor amlwg. Diolch i Thomas am bod mor barod i gymryd at yr awenau. Maen nhw wedi bod yn mynd mewn tandem dros yr ychydig wythnosau diwetha tra bod un yn trosglwyddo'r awenau i'r llall. Diolch hefyd Alun am y chwaraodrwydd hefyd i gymryd swydd trysorydd y Crwys, a hynny'n swydd mewn cyfnod sydd amlwg yn gyfnod heriol ac yn gyfnewidiol. Gallwn ni fod yn ddiolchgar bod pobl yn fodlon i ymgymeryd ar swyddi yma. Gallwn ni ddiolch i Dduw am y ddoniau rhain i gyd fel blaenoriaid yn y Crwys. Felly, yn gyhoeddus, diolch yn fawr iawn, Bob. Dwi'n gwybod bod Thomas ac ychydig o eiriau a chyflwyniad a rhywbeth bach i chi fynd adre gyda chi y bore yma. Thomas. Wrth y gael ei adleisio y geiriau sydd wedi cael ei wneud i'r barod gan ein Gweinidog. Ac cadw'n ni ddiolch fel blaenoriaid a hefyd aelodau, a dweud, da ni'n bod brysur yn y cefndir yn casglu mwyn cydnabod y gwaith mawr mae Bob wedi gwneud dros y blynyddoedd. Mae cafwyd, dwi'n falch o ddeud, casgliad teilwng ac anrydeddus iawn. Nawr, wrth cydnabod gwaith Bob, y cwestiwn yw, beth allwn ni i brynu i rywun sy'n meddu ar bopeth. Ond o gofio ei hir wasanaeth, diflino, a dwi'n pwysleisio diflino, tybiason mae gwyliau sydd angen arno fo. Felly, mae gen i 1 o 2 rhaglen y fan hyn dwi'n mynd i gyflwyno. Felly dyma daleb i fynd ar goets fawr, Dave Coaches, nac Edwards Coaches, mwyn i chi gallu penderfynu Margaret a Hitha ble ydych chi am fynd. Felly, dyna'r anlen gyntaf. Gan y bydd Bob bellach gartref yn amlach, tybiad mae llonyddwch fydd angen ar Margaret. Felly, mae yn yr anlen hon gofyn llyfrau i chi
mwyn i chi allu darllen y dawel adre. Ac yn olaf, yn y amlen olaf yn fan hyn, mae'n rhaid eich annog chi i beidio mynd mor aml i faes parcio Crwys. Felly dyma daled i fynd i faes parcio arall bellach, dan do un moethus John Lewis. Felly dyma daled ar gyfer John Lewis. Ac efallai fydd o'n fodd adeg dolyg iddo fo brynu ambell i anreg i un o'r blaenoriau bellach. Mi fyddaf yn hanner cant i sadwrn nesaf, a fe ddywedodd Bob i mi fy mod i'n ddigon ifanc i gynnig 5 mlynedd ar 20 i'r Crwys. Pwy a wyr am hynny, ond os gyflawnaf hanner gwaith mae Bob wedi gyflawni yn yr amser yma, mi fyddai wedi cyflawni llawer a mi fyddai falch iawn. Felly diolch y galon Bob am yr holl flynyddoedd o wasanaeth, ac mi fyddai yn gofyn am eich cyngor chi am y flynyddoedd ar 20 gydawyr nesaf. Ond diolch y galon i chi. Bydd y dathliad o'r cymun yn dathliad fyr iawn. A'n hemyn nesaf 852 dros Gymru'n gwlad o dad yr Chafon Gri, y Wynllan Wen, a roed un gofal ni 852. Gras yr arglwydd Iesu a fo gyda chi o. Hwn yw bwrdd yr arglwydd, yn agored i bawb sy'n caru ac yn cyffesu Iesu yn arglwydd a gwiredwr. Mae'r bara'r gwyn wedi paratoi, arwyddion o gorff a gwaed yr arglwydd Iesu. Mwyn i ni drwyddynt, derbyn ei fywyd ef, un bywyd ni. Mae'r Crist byw ei hun yma, yn ein gwahodd i rannu yn ei wledd. Deiwn at y bwrdd mewn ymateb ei wahoddiad ef. Deiwn i dderbyn y bara a'r gwyn, ac i rannu mewn cymundeb a Duw yn Iesu Grist a thrwy'r Ysbryd Glân. Agoron ei calonau i'r Crist byw, yw fywyd ef lenwi a sancteiddio
ein bywyd ni. Pan oedd Iesu ar y ddeiar, byddai'n aml yn rhannu prydiau bwyd gyda'i ddisgyblion. Y noson cyn iddo farw, fel yr oedd yn dechrau tywyllu, eisteddodd wrth fwrdd gyda'i ddisgyblion mewn goruwch ystafell yn Jerusalem. Yn y swper olaf hwn torodd fara a rhannodd gwpan o win. Dywedodd wrth ei ddisgyblion am wneud hyn i gofio amdano. Heddiw ni yw ei ddisgyblion ac yr ydym yma i wneud fel y dywedodd wrthym. A hwythau'n bwyta cymerodd Iesu fara, ac wedi gofyn bendith fe'i torodd, a'i roi iddyn nhw gan ddweud, cymerwch, bwytewch, fy nghorff i yw hwn. Yna fe gymerodd cwpan ac wedi diolch fe rhoddodd iddynt ac yfodd pawb ohono. Meddai wrthyn nhw, fy ngwaed i o'r cyfamod yw hwn, a gollir dros lawer. Dyma'r arglwydd Iesu yn dod atom mewn bara a gwyn. Profwch a gwelwch mai da yw yr arglwydd. Dewch y nes a derbyniwch gorff a gwaed ein harglwydd Iesu Grist a roddwyd drosoch, ac yn borthwch arno ef yn eich calonau trwy ffydd gan roddi diolch. Gydunol ag esiampl ein harglwydd Iesu Grist. Crist, bara'r bywyd. Crist, y wir gwynwyddem. Nefol dad, diolchwn i ti am ein bwydo wrth dyfwrdd a rhoi ni fywyd anerth. Cadw ni'n wastad o fewn teulu dy bobl, cynnwrthwya ni dyfu mewn ffydd a chariad, ac i ddilyn Crist yn ffyddlon hyd ddiwedd ein hoes. Arglwydd cymer ni, adnewydda ni, ac anfon ni allan y nerth dy ysbryd i fyw ac i weithio mawl o gogoniant i'th enw. Amen. A'n hemyn ola bore yma, 629, ro i mi nefol dad yr ysbryd glan yn awr wrth geisio cofio'r gwerth a gaid yng ngwaed ein Iesu Mawrth. 629.
Ewch mewn tangnefedd i wasanaethu'r arglwydd, a bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fon eich blith ag ydrigo gyda chi, yr awr hon hyd byth. Amen.